Apat tayo yan. Apat yan ha. Ayoko. Freeze tabi dyan. Hindi ka masubasa yan. Ulit. Hindi pa. Hindi ko kasi kaya yung step eh. Ang laki rin siya dahil eh. Wow, dari ka tayo. Oh. Galing nga. Ganun no, di. Bang, bang. Ay, sahangay ako. Bang, bang. Bang, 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 bang. Bang, bang. Hirap naman yung madaling step lang. Bang, Sa mga mabata lang. bang, we're gonna take your day. Wow, galing na ay ni animation. Wow. Alam Chumempo eh.